long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! No autonomous state! No autonomous state! Hemprek longpik! Hemprek longpik! To, chokpo. Kadokave nana nana nana. Leaders Rangthar Constituency Committee along sitame, Pini asai kedeng atheke, pini asai kedeng atheke, Bongo Sena atum, Bihar Sena, Bongo Sena atum, ruini ruithom chiklo ejon ba chiklo hini bak aphrang ha Duar Amla anatthu, Vothatlangso anatthu, halatum protest dolo. Protest dolo alanglitum Karbi Anglong arlo dode pulo. Lasi hadak panchayat si do nangji pulo. Amat alanglitum law ateng en-e pin pen hadak panchayat bidetlo, panchayat election. Athema law along ke Constitution Article 243M lapen ZC along kipu ke Sixth Schedule area ke panchayat a-law pilut un-e pu hadak ketok do. Pilut kertang. Kopi pusi pilut kertang? Kapilut kertang atheke itum Karbi atum lapen inglong arat atum an amethang methang a-panchayat do. Ilitum Karbi atum ke servan kep do. Lapen Langlu atum ke, Langlu atum mang ho, sining pisai do, halatum Langlu atum ke. Garo atum abang ke lake Songkho Dilgipa do. Haladak Garo lapen Tiwa lapen Karbi si do ke di hadak. Lapen Khasi jongsi do ante Khasi atum ke haladak ke Dorbar Shnong do. Lasi kapedo nai. Yo, alam abang ke. Nelitum pubomlo, laso area, la Dalimbari ke ilitum Joyram Engleng arong lo. Alangli ke dojoi anta thangta bupik. Sita alam abang ke lalo. Panchayat si nangkedolo pulo tangte lake Sixth Schedule a-area ke thanpetlo. Sixth Schedule a-area thanpet mane Karbi Anglong thanpetlo. Hala non panchayat kedo adim an ke lake Karbi Anglong kalilo. Aro a-law ateng. Ante ilitum Joyram Engleng tame, Tuliram Ronghang tame, haladak MLA komatlo ne ho kedo ho, haladak, Rupsing Teron, latum anta hedi Karbi Anglong kachejordun atumlo latum ke. Halaso apart an ke Karbi Anglong kalilo pu kipudun atumlo latum. Lapen la-anchot ta kalilang. Hal Malasi Dolamara arong do. Malasi Kandir Teron arong, lapen Panbari arong, lapen Basagaon, lapen ke Dolamara number 2, la-anta rong pho, rong pho, hadak ta non panchayat nangbikoklo. Mathatha, Malasi ke Karbi saise. Anke halatum Karbi atum aphan haladak sorkari alongle pusi kapeklang. Athema halatum Karbi atum aphan longle apatta pipedet. Pipedet amat latum aphan bedokhol, encroachers pusi puthuronglo. Lapu jo. La amat haladak ta Golaghat district arlo pilutdun choklo. Non haladak ration card enji pusita komenda geotag pusita la-anta hala pin code ta Golaghat a pin code si enronglo, postal a pin code ta haladak. Amat haladak ta Karbi adet kalidetlo, non ke Karbi Anglong kalidetlo. Panchayat le kedolo pulote lake Sixth Schedule area kalilo lake. Athema an Article 243M along, ZC along ipu do ke ante lake panchayat a-law ke lake Sixth Schedule area arlo ke pilut un-e pu hadak ketok do. Non pilutdetlo. Amat alam kedo abang ke lake Sixth Schedule area kalilo. Sixth Schedule tribal area kalilo. Tribal area kalilo pulo tangte lake Karbi Anglong kalilo. Lahelo alam abang ke. Itum kachini nai si Karbi Anglong thanpetlo. Non haladak Richard Tokbi lapen MLA komatne Doctor Numal Momin. Alanglitum ke do clip ke di. Lasi alanglitum Karbi adet kethanpet ra ha Golaghat along kapedodun, Nagaon district kapedodun, lake alanglitum ke kachekroidunlo, lasi dokliplo. Lapen Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso atum anta dokliplo, alanglitum ke chekroidunlo. Lasi netum APHLC pen ke thurpaklo, netum ke chekroidunde, Karbi Anglong East tame, West tame, netum abangke Karbi Anglong, ane te Karbi Anglong arlosi dobom nangji. Lapen netum amonit ta do-o ke netum patta pipedet puchot anat ke ante. Longle apatta pipedet puchot anat ke. Lasi APHLC kevanglote netum ke patta ke akejoi piji pu alam ke kalilo. Lake ini ta akejoi si kipi nangji. Lo along konatlo ketok do kejor nangji pu. Lake tokre anke Tuliram Ronghang akejoi si piji pu. Tar mane pu an ajir keding alangli kachojor loklo ante. Di. Lake kechokchelo ante. Lasi lake netum, lake chekroidunde. Karbi Anglong East tame, West tame, border along tame, border kali tame, netum ke lake bang aphan kipi pu ke netum ke asap ta chekroidundelo. Ilitum jongsi non emek prangdak ra thurpakpete, la Bokajan ta Bongo Sena atum kopine kevi aji alam si ako dothulelo. Netum arjulong-etlo. Lapen along kaprek kaprek ta, atum idik het ta, ha Vanpung anatthu ta Karbi pen Khasi atum aphan kapachechokji pu akam keklem. Amat netum arjudun longlok. Keklem ta lasta Bongo Sena, Lanka along kedo Bongo Sena, beha bepar keklem dam atum si laso akam keklem. Amatsi netum pachingtonkoklo, pachechok longledetlo Karbi pen Khasi atum. Itum aphan Karbi pen Khasi, Naga pen Karbi, lason kapachechok akam keklem ke lake tribal atum chelangpetpedetlote halatum echet echet nang-endunbompo, itum aphan nangpijutkokpo pu akam si keklem. Lasi netum pini dak demonstration kedo ke lahelo, lapen labangso demonstration along netum akehai Lakshman Prasad Acharya, Governor of Assam, His Excellency alangliphan netum lololo, athema lake Governor si kelang nangji, Governor special power do dak Sixth Schedule area ke. Lasi alangliphan lolo, lapen laso copy ke nelitum CEM aphan ta piji, lapen ke Chief Minister aphan ta piji, netum forwarding letter akaprek toksi alanglitum aphan pipo lake. Lahelo. Oh, ante la Karbi Anglong arlo lapen ke election nangpaluchot tame Karbi Anglong Autonomous Council pen lamthe si paklang ke dalo ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopi. Lasi lapulo, la Karbi Anglong Autonomous Council atum ethe ta chepaklangdunde, bang hapu ke panchayat election nangpedolo, ethe ta protest dunde, ningjedunde, labang alanglitum kachekroidunlo. Alanglitum aphan Bongo Sena, Bihar Sena atum si alanglitum aphan angho dipthiplo, alanglitum aphan papherelo, nangtum ningjedet ta nangtum nangsoki pen sun nangji pusi alanglitum aphan pulo, arlo pen lasi alanglitum dokliplo. Lahelo abang abinong ke nelitum puver, APHLC atum. Ilitum kachesong ke BJP ta kali. Abinong ke Bongo Sena, Bihar Sena abirudhe si ilitum kachesong. La athema latum si, la Bongo Sena, Bihar Sena atum si ilitum a-council ta non ke kejaponlo, arlo pen kejaponbomlo alanglitum. Chepahemphudetlo alanglitum. Alanglitum ilitum a-political power cheraithiplo la Bongo Sena, Bihar Sena atum si. Latum si CEM, EM, MP, MLA atum aphan ta kopima kaningje nangji, kopima keklem nangji, alanglitum si direction kipi titi. Lasi, laso alam Karbi atum ke chinivek nangpo. Sir, tangte la town committee election kepadodedet athak abang. Town committee election kepadodedet athak abang ke nelitum ako demonstration dothuji labang ke. Dovekpo lake, mo arui angbong nelitum dovekpo lake. Athema lake chokchepiklo. Seta pini ke nelitum la det alam abang si akam kethe apot ladak abang nelitum pangvui noknedetlo pini abang ke.